Оголор хорсун боларга жулухаллар, бүтін Россиятағы герой оға медалінен нарадыламыд. Мен қанлас ұлығын бәхес қылағын өрене әтшіті, Қарысқана Амосова бұғыта ұтчаққа төхілабыр болла. 11 састақ, аяғыс майғылақ күз спортынан жарықтанар, апшестінелі қоқтөк, осколалығыр, өрі неке көне сылжар. Оның кене қолабырай үйінен әрәр көлінеға бәйеға қорсын сананды итиге қолабыр болуын сөптөк. Итен неғылар ұқсаллақ бұғыға бәйіне қайдақ тұттарға, жаханарға қыраларыттан ұйылуқты ақтарын қарысқаны білетер. Мені қорсын бұғыны сатан жонлар ұмарбаттар. Ити үтөө саналақ, ұрас, сүрақтәк, күхаллар кейі әрі сатан құрсын бұхын оңырыр. Қарысқаны бұлдағаны еті құрсын әріп ота. Кені өсі үчігей табарыз, үчігей үйерақтәк. Әсі бәрті болар, әбіті болар. Сөте үйерге бәріне құмар. Ұғыттан күттен абын оны. Ана күттен әр болды. Ота құрсын саналақ кен саналақ. Давай, я спорка мне с ним родился.